Стары Новы год у брэсцкім тэатры драмы адзначалі па-асабліваму. Яркія вобразы, сукенкі, смокінгі і танцы пад гукі аркестра. Добрая магчымасць далучыцца да духоўнага жыцця. В последнее время не хватает духовности, такой вот самый ритм жизни огромный. И наша задача в начале года зарядить, дать духовную подзарядку для людей, которые постарше уже. Гэты баль незвычайны і адрозніваецца ад астатніх. Праграма самая што ні на ёсць маштабная. Арганізатары вырашылі далучыць і нацыянальныя дыяспары. Прадстаўнікі украінскай, расійскай, азербайджанскай, яўрэйскай і польскай культур віншавалі ветэранаў са святамі. Таксама гасцей радавалі нумары, падараваныя маладым пакаленнем. Мы будем танцевать национальный танец, потому что старое поколение, которое жило в СССР, помнит наши обычаи. Атмасфера свята адчувалася ва ўсім. Яркае ўбранне, гучная музыка і, галоўнае, настрой саміх ветэранаў. На свята яны прыйшлі, каб ад душы павесяліцца, знайсці суразмоўніка і падзяліцца апошнімі навінамі. Не абышлося і без танцаў. Пляцоўка запоўнена, кавалеры запрашаюць дам. Вот эти встречи, они сближают, расслабляют, роднят, лучше знакомятся, танцуют и рассказывают о себе. Поэтому встречи нужны, особенно когда играет оркестр, живая музыка, это вдохновляет. Можно пообщаться друг Прекрасно. С другом, да, красиво выглядеть, красиво одеться. Не всегда же, не каждый ведь день бывает, а раз-два раза в год это вот так выйти, это хорошо. Тут все-таки забываешь такой возраст и начинаешь в пляс Общение идти, с людьми, общение да, с друзьями. Да, с друзьями, Много да. очень знакомых Ну, да, встречается. вот. Где-то познакомимся, где-то пообщаемся. Это все же это залог здоровья нашего. Баль-маскарад для ветэранаў сабраў поўны зал. Такі падарунак атрымалі ветэраны горада на зімовыя святы. Повелось, что Новый год – это праздник больше всего для детей, утренники проводятся, а вот поколение такое старшее, оно остается немножко незамеченными. Поэтому мы делаем такой подарок новогодний для наших ветеранов города, для более пожилых людей. Пользуясь случаем, хочу поздравить всех брестчан с Новым годом, с Рождеством, со Старым Новым годом. И хочу пожелать, особенно людям золотого возраста, не сидите, пожалуйста, на диванчиках, а берите коньки, берите велосипеды, берите лыжи, приходите на танцы и будете меньше ходить в поликлинику, и будет у вас прекрасное здоровье. Танцы – это эликсир молодости. У планах арганізатараў прадоўжыць добрую традыцыю навагодніх бальных вечароў. Тацяна Ігнатавец, Раман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».